Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Jamuna Tira Banachari Jamuna Tira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Gopi Jana Vallabha Girivaradhari Yashodanandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajana Ranjana Yamuna Tira Banachari Yamuna Tira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Paramahansa. Харе Кришна, дорогие преданные, доброе утро. Рад всех видеть. Сегодня у нас 7.2.46 Шримад Бхагаватам стих. Харе Кришна, ძვირფასურთქულებო, დილამშვიდობის სამიხარია ყველას ნახვა. დღეს ჩვენ წავიკითხავთ 7.2.46 ლექსს. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Так, стих. Бутендрия манолинган дхануча вачан вибхух баджатю сриджати хьяньяс тачаписена теджаса. Пословный перевод. Бхута – 5 физических элементов. Индрия – 10 органов. Манага и ум. Линган – и отличительные признаки которых. Дхан – грубые материальные тела. Уча-авачан – высокоразвитые и примитивные. Вибхугу – индивидуальная душа, господин тела и чувств. Баджати – обретает. Усриджати – покидает. Хи – поистине. Аняга – иная. Тат – то. Ча – также. Апи – поистине. Свена – своей. Теджаса – силой высшего знания. Пожалуйста, перевод. Ბუტა, 5 მატერიალური ელემენტით, ინდრია, 10 გრძნობით, მანჰა, დაჭკუით, ლინგან, ხასიათდება, დეჰან, უხეში მატერიალური სხეულები, უჩა ავაჩან, მაღალი და დაბალი, ვიბჰუჰუ, ინდივიდუალური სული, რომელიც სხეულისა და გრძნობების ბატონია,
ფაჯატი აღწევს, უცხრიჯატი ტოვებს, ჰი უთუოდ, ანიაჰა, რადგან განსხვავდება ტატ, ეს, ჩა, აგრეთვე, აპი, უთუოდ, სვენა, საკუთარი, ეჯასა, მაღალი ცოდნის ძალით. Перевод Шрила Прабхупады. 5 стихий, 10 чувств и ум соединяются, чтобы образовать различные части грубого и тонкого тела. В зависимости от своего могущества, живое существо связывает себя с одним из высокоразвитых или примитивных материальных тел и позже покидает его. О თარგმანი. степени могущества живого существа судят по тому, каким именно телом оно способно обладать. Пожалуйста. თარგმანი. ხუთი მატერიალური ელემენტი, 10 გრძნობა და ჭკუა ერთდება და ამგვარი შეერთების საფუძველზე მიიღება უხეში და ნატიფი სხეულის სხვადასხვა ნაწილები. ცოცხალი არსება თავის მატერიალურ სხეულს უკავშირდება, იმის და მიუხედავად მაღალ თუ დაბალ მდგომარეობას ეკუთვნის იგი. მოგვიანებით კი თავისივე ნებაყოფლობით ტოვებს მას. ამ შესაძლებლობის აღქმა შეიძლება იმითაც, რომ ცოცხალ არსებას შეუძლია თავისი არჩევანისებრი იქონიოს სხვადასხვა სახის სხეული. Комментарий Шрила Прабхупада Киджай. Обусловленная душа обладает знанием, поэтому, если захочет, она может использовать свое грубое и тонкое тело так, чтобы достичь истинной цели жизни. Здесь, по сути, говорится, что с помощью своего могучего разума, Свена Теджеса, той великой духовной силы, что обретается через знание, полученное от истинного духовного учителя, ачарьи, душа может освободиться от обусловленной жизни в материальном теле и вернуться домой к Богу. Впрочем, если душа хочет остаться во тьме материального мира, она может в ней оставаться. Пожалуйста. კომენტარი. განპირობებულ სულს აქვს ცოდნა და თუ სურს უხეში და ნატიფი სხეულები ბოლომდე გამოიყენოს ცხოვრებაში, ჭეშმარიტი წესვლის მისაღწევად მას შეუძლია ამ ცოდნის გამოყენება. ამიტომ აქ ნათქვამია, რომ თავისი მაღალი გონებით სვეტა ტეჯესა, ჭეშმარიტი წყაროდან, სულიერი მოძვრისგან, აჩარიასგან მიღებული მაღალი ცოდნით მას შეუძლია მატერიალურ სხეულში თავისი განპირობებული სიცოცხლე მიატოვოს და შინ ღმერთთან დაბრუნდეს. მაგრამ თუ კი ამ მატერიალური სამყაროს უყუნეთში დარჩენა სურს, შეუძლია ასეც მოიქცეს. В Бхагавад-гите 9.25 Господь говорит об этом так. Янти дева врата деван, питрин янти питри врата, бхутани янды бхутаджья, шанти мадьяджино пимам. Те, кто поклоняется полубогам, родятся среди полубогов. Поклоняющиеся предкам отправляются к предкам. Те, кто поклоняется духам и привидениям, появятся на свет в этих формах жизни. Те же, кто поклоняются мне, будут жить со мной. უფალი ამას ასე ადასტურებს ბჰაგავად-გიტაში 9:25. ისინი ვინც ნახევარღმერთებს სცემენ თაყვანს, ნახევარღმერთებს შორის დაიბადებიან. ისინი ვინც მოჩვენებებსა და სულებს სცემენ თაყვანს, ამგვარ არსებათა შორის დაიბადებიან. ისინი ვინც წინაპრებს ეთაყვანებიან, წინაპრებთან წავლენ, ხოლო ისინი ვინც თაყვანს მცემენ მე, ჩემთან მოვლენ. Человеческое тело имеет особую ценность. Используя его, можно подняться на высшие планеты, на Питри-локу, а можно остаться здесь, в низшей планетной системе. Но кроме того, если человек постарается, он сможет вернуться домой, к Богу. Этой способностью его наделяет Верховная Личность Бога в образе сверхдуши. Господь говорит: «Матах смритир гьянам апоханамча». От меня исходит память, знание, забвение. Тот, кто стремится получить от Верховной Личности Бога истинное знание, избавиться от необходимости снова и снова рождаться в материальном теле. Если душа начнет преданно служить Господу и вручит себя Ему, Господь с радостью поможет ей вернуться домой в Царство Бога. Если же она по глупости хочет оставаться во тьме, ей будет позволено продолжить свое материальное существование. ადამიანის სხეული ძვირფასია და მას შეუძლია სხვადასხვაგვარად გამოიყენოს იგი.
მას შეუძლია მაღალ პლანეტარულ სისტემებს მიაღწიოს, მაგალითად პეტრილოკას ან დაბალ პლანეტარულ სისტემებზე დარჩეს, მაგრამ თუ ადამიანი მოისურვებს შენ ღმერთთან დაბრუნებას, ამის ძალასაც იძლევა ღმრთების უზენაესი პიროვნება, როგორც ზესული. ამიტომ ამბობს უფალი, მატა სმრიტი რგიანამ აპოჰანამ ჩა. ჩემგან მოდის ხსოვნა, ცოდნა და დავიწყება. თუ კი ვინმეს ღმრთების უზენაესი პიროვნებისგან ჭეშმარიტი ცოდნის მიღება სურს, იგი უნდა გათავისუფლდეს იმ მატერიალური ტყვეობიდან, რომელიც ხელახლა აიძულებს სხეულის მიღებას. თუ ადამიანი უფლის ერთგულ სამსახურს დაივიწყებს და უფალს მიენდობა, უფალი მზადაა ისეთი მითითება მისცეს მას, რომლის დახმარებითაც იგი შინ ღმერთთან დაბრუნებას შეძლებს. მაგრამ თუ იმავე ადამიანს ბრიყულად სურს სიბნელეში დარჩენა, მას შეუძლია ბოლომდე განაგრძოს მატერიალურ ყოფიერებაში სიცოცხლე. Омагьянатимирандася, Гьянанджана Шалакая, Чакшурунмилитам Йена Тасма Шри Гураван Маха, Шри Чайтанья Манобиштам, Стапинам Йена Бутале, Своям Рупакадамахьям, Дадати Свападантикам, Ванча Калпатарубища, Крипа Синтубия Эвача, Патиданам Паванепьо, Вайшнавепьо, Намо Намаха, Джай Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гадхара, Шиваса Гаура Бхактавринда, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Итак, сегодня мы разберем с вами этот удивительный стих из 7-й песни Шримад Бхагаватам. Это история, которую рассказывает Ямарадж, утешая цариц. ამგვარად ჩვენ გავარჩევთ დღეს მეშვიდე სიმღერიდან ამ საოცარ ლექსს. ეს არის ისტორია, რომელსაც იამარაჯა ყვება, რადგან ამშვიდებს დედოფლებს. Ямарадж явился им в теле ребенка и, будучи великим преданным Господа, изложил чистейшее знание о природе материального мира, ну и о месте души в нем. და იამარაჯამ ბავშვის სახით მოევლინა მათ და არის რა წმინდა ერთგული, მან მოყვა უწმინდა სიცოდნა მატერიალური სამყაროს ბუნების შესახებ და ასევე სულის შესახებ. Но саму историю о Ямарадже, саму философию, собственно, произносит не великий мудрец или святой, а царь демонов, Хираньякашипу. თუმცა თვითონ ისტორიას წარმოთქვამს არა დიადი წმინდანი ან ბრძენი, არამედ დემონთა მეფე ჰირანიაკაშიპუ. Он пытается утешить своих родственников, скорбящих по погибшему брату своему, по Хираньякше. ის ცდილობს დაამშვიდოს თავისი ნათესავები, რომლებიც დარდობენ თავისი გარდაცვლილი ძმის გამო, ჰირანიაკშას გამო. И в этом парадокс. О чем он нам говорит? Прежде всего о том, что ведическое знание, оно абсолютно универсально и могущественно. და რას გვეუბნება ეს, რაზე მეტყველებს? ამაშია პარადოქსი. ეს იმაზე მეტყველებს, რომ ვედური ცოდნა აბსოლუტურად უნივერსალურია. Это точный научный инструмент, законы которого работают непреклонно. И они прекрасно известны даже тем, кто пытается бросить вызов самому Богу. ეს არის ეს კანონები ყველა სიტუაციაში მუშაობს და ყოველთვის მუშაობს და ცნობილია ეს კანონები დემონებისთვისაც კი, რომლებიც ცდილობენ უზენაეს უფალს გამოიწვიონ ის. Хираньякашипу не использует это знание для предания Господу, но он зато безупречно описывает устройство этого мира. ჰირანიაკაშიპუ ამ ცოდნას არ იყენებს უფლის მინდობისთვის, თუმცა უმციკლოდ აღწერს ამ სამყაროს წყობას. Вот этим мы сегодня и воспользуемся. და ამას გამოვიყენებთ ზუსტად ჩვენ დღეს. Давайте посмотрим на анатомию нашей обусловленности, которую он приводит в этом стихе. ახლა კი მოდი შევხედოთ ჩვენი განპირობებულის ანატომიას, რომელზეც ის საუბრობს ამ ლექსში. Бхутендрия манолинган дхан учаван вибху, говорит Хираньякашипу. ჰირანიაკაშიპუ ამას ამბობს. Здесь описывается структура тонкого и грубого тела, в котором обитает душа. აქ აღწერილია სტრუქტურა ნატიფი და უხეში სხეულისა, სადაც სული იმყოფება. Пута 5 первоэлементов или стихи, как мы говорим. ფუტა არის ხუთი პირველ ელემენტი ან სტიქია, რასაც ვამბობთ.
Индрия – 10 органов чувств, 5 познающих и 5 действующих. ინდრიები არის 10 გრძნობები, 10 მოქმედი და 10 შემცნობი. И здесь говорится манас, ум. და აქ საუბარი ასევე მანას, ჭკუაზე. И все это вместе составляет лингу, наше тонкое тело. და ყველაფერი ეს ერთად ლინგას, ანუ ჩვენ ნატიფ სხეულს შეადგენს. Тонкое тело – это не просто наша психика. ნატიფი სხეული არ არის უბრალოდ ჩვენი ფსიქიკა. Тонкое тело – это колоссальный банк информации, который вмещает наше мировоззрение, желания, самскары за множество жизней. ნატიფი სხეული კოლოსალური ბანკია ინფორმაციის, რომელიც იტევს სამსკარებს ჩვენს მსხვერპლობას მრავალი ცხოვრების განმავლობაში. И тонкое тело в момент смерти покидает свое грубое тело, и вместе с семенем отца перемещается в лоно матери. ნატიფი სხეული ტოვებს უხეშ სხეულს სულთან ერთად სიკვდილის დროს და მამის თესლისთან ერთად დედის საშვილოს ნოში გადაინაცვლებს. И тонкое тело, оно выполняет роль своеобразного шаблона, по которому потом будет строиться грубое тело. ნატიფი სხეული თავის მხრივ ასრულებს გარკვეული შაბლონის როლს, რომელზეც შემდეგ აიგება უხეში სხეული. И одновременно это динамический чертеж. ამავდროულად ეს დინამიური სვლა არის ნაწილი. Потому что мы этот чертеж меняем всю свою жизнь. რადგან ამას ჩვენ ვცვლით მთელი ჩვენი ცხოვრება. Это такой, можно сказать, ментальный проект, по которому будет построено наше последующее грубое тело. ეს არის ჩვენი მენტალური პროექტი, რომლის მიხედვითაც ჩვენი მომავალი უხეში სხეული აიგება. Каким будет этот чертеж в самый последний момент жизни, в решающий момент, зависит исключительно от того, на чем мы прямо сейчас сосредоточены. როგორი იქნება ეს ჩვენი მონახიზი ჩვენი ცხოვრების ბოლო მომენტში, იმაზეა დამოკიდებული, ეხლა რაზე ვართ კონცენტრირებულნი. В комментарии к стиху в Бхагавад-гите 15.8 Прабхупада говорит, что свое будущее тело мы строим каждый день нынешней жизни. ბაგავად-გიტას კომენტარებში 15-ში პრაბჰუპადა ამბობს, რომ ჩვენს მომავალ სხეულს ვაწყობთ ყოველ ამ კონკრეტულ მომენტში ამ ცხოვრების. Далее стих называет душу, живое существо, удивительным словом. Он не говорит атма, он говорит випху. და შემდეგ ის საოცარ სიტყვას უწოდებს ინდივიდუალურ სულს, ის არ ამბობს ატმის, ამბობს ვიფუჰუ. Випху означает могущественный или господин. ვიფუ ნიშნავს ძლევამოსილს ან ბატონს. В чем же наше могущество, если мы живем, если мы зависим от законов материальной природы и живем в теле? და რაშია ჩვენი ძლევამოსილობა თუ მატერიალურ ბუნებაზე ვართ დამოკიდებული და სხეულში ვცხოვრობთ? Тело, можно сказать, это клетка из плоти и костей. შეიძლება ითქვას, რომ სხეული არის კლეტკა ძვლებისგან და ხორცისგან. Так вот, наше истинное могущество, оно проявляется только тогда, когда в нас добавляется духовная составляющая. ამგვარად ჩვენი ჭეშმარიტი ძლევამოსილება მხოლოდ მაშინ ვლინდება, როდესაც სულიერი შემადგენელი გვემატება ჩვენ. А это гуру, саду и шастры. და ეს არის გურუ, სათუ და შასტრა. Под их руководством фокус нашего сознания меняется, и мы обретаем способность создать принципиально иной шаблон. მათი ხელმძღვანელობით ჩვენი იცვლება ჩვენი კონცენტრირებულობის ყურადღების პრინციპი და შეგვიძლია სრულიად სხვა შაბლონი შევქმნათ ამით. Обладание духовным знанием, здесь оно вот в последней строчке обозначено двумя словами, сила духовного знания. Вот обладание духовным знанием позволяет человеку, создать не очередную материальную оболочку, а вечное духовное тело.
სულიერი ცოდნის ფლობა საშუალებას აძლევს ადამიანს არა მორიგი მატერიალური გარსი, არამედ მარადიული სულიერი სხეული შექმნას. Однако, пока мы не соприкоснулись вот с этим чистым знанием, которое здесь говорится в стихе, наше могущество, оно такое в кавычках. თუმცა თუ ჩვენ არ შევეხებით იმ წმინდა ცოდნას, რაც ლექსშია, რაზეც ლექსშია საუბარი, ჩვენი ძლევამოსილება ასე ბრწყალებში ზის. Наше могущество, оно тогда перенаправляется в сторону материи. ჩვენი ძლევამოსილება მაშინ მატერიის მხარეს გადაინაცვლებს. Вот. И тогда формируется то самая вещь, которую мы называем обусловленностью, зависимостью от материи. და მაშინ ფორმირდება ის რაღაც, რასაც ჩვენ ვეძახით განპირობებულობას, მატერიაზე დამოკიდებულებას. И тогда наше как бы могущество, оно играет с нами злую шутку. Вместо освобождения мы привязываемся к материи. და მაშინ ჩვენი განპირობება ბოროტ-ხუმრობას გვეთამაშება გათავისუფლების მაგივრად მატერიას ვეჯაჭვებით. Вот здесь в стихе говорится, что материальный мир представляет собой колоссальный спектр форм. У чавачан, от самых высокоразвитых, это жители высших планет, полубоги, мудрецы, до самых примитивных, животных и растительных форм жизни. Так, საუბარია, რომ მრავალნაირი სიცოცხლის ფორმები არსებობს ნახევარმოერთებიდან დაწყებული, ცხოველებით და მცენარეებით დამთავრებული. А слово баджати указывает на то, что душа сама принимает или выбирает эти формы. სიტყვა ბაჯატი კი მიუთითებს იმაზე, რომ სული თავად ირჩევს ამ ფორმებს. И мир устроен так, что у нас есть свобода выбора. და სამყარო ისე მოწყობილი, რომ ჩვენ თავისუფალი არჩევანი გვაქვს. Никто нас насильно не тащит в то или другое тело. ძალით არავის მიგვატრევს ამა თუ იმ სხეულში. Душа генерирует желание. სული ახდენს სურვილის გენერირებას. А законы мира устроены так, что когда мы выбираем не духовную направляющую, а материальный ассортимент, вот эти самые разнообразные формы, мы одновременно выбираем и рабство. სამყარო კანონები ისეა მოწყობილი, რომ თუ არა სულიერ შემადგენელის ნაცვლად ვირჩევთ მატერიალურ შემადგენელს, ჩვენ ამავე დროს ვირჩევთ ტანჯვას ამით. И при материальном выборе рабство становится неизбежным. Матერიას არჩევანისას მონობა გარდაუვალი ხდება. Да, в санскрите есть такое слово, как бандха, оковы, наручники, можно сказать. Санскритზე ისეთი სიტყვა როგორც არის ბანთა, შეიძლება ითქვას ბორკილები, которые приковывают нас к этому миру, и вот именно его мы в итоге и выбираем. რომელიც გვაჯაჭვებს ამ სამყაროს და საბოლოო ჯამში ზუსტად მას ვირჩევთ ჩვენ. Что Бхагавад-гита об этом говорит? Стих 3:27. რას ამბობს ამაზე ბჰაგავად-გიტა ლექსის 3:27. Пракритых крияманани гунаих карман сарвашага аханкара вимудхатма картахам ити маньяте. Введенная в заблуждение ложным эго, обусловленная душа считает себя совершающей действия, которые на самом деле осуществляются тремя гунами материальной природы. სრულებოს გავლენით მოტყუებული წმინდა სული თulis რომ თავად მოქმედებს მაშინ როცა ამ საქმეებს სინამდვილეში მატერიალური ბუნების სამი მოდუსი ასრულებს. О чем здесь Кришна говорит? რაზე საუბრობს აქ კრიშნა? Душа в материальном мире, она пребывает в иллюзии господства. სული მატერიალურ სამყაროში იმყოფება ბატონობის ილუზიაში. Ей кажется, я выбираю этот стиль жизни, вот эти удовольствия, или это положение в обществе. მას ეჩვენება რომ მე ვრჩევ ამ ცხოვრების სტილს, ამ სიამოვნებას ან ამ მდგომარეობას საზოგადოებაში. Но на самом деле Кришна говорит, что мы просто выбираем определенную комбинацию гун. მაგრამ სიამოვნებაში კრიშნა ამბობს რომ ჩვენ მხოლოდ გუნების გარკვეულ კომბინაციას ვირჩევთ. И вот они связывают нас по рукам и ногам. და ისინი გვოჭავს ჩვენ ზუსტად ხელებს და ფეხებს. А истинная свобода, она начинается не тогда, когда мы выбираем между железной и золотой клеткой. Бежишмарите თავისუფლება იწყება მაშინ, არა მაშინ, როდესაც ჩვენ ვირჩევთ რკინის და ოქროს კლეткას შორის. Между вот здесь говорится примитивными и высокоразвитыми формами.
პრიმიტიულ და მაღალგანვითარებულ ფორმებს შორის. а тогда, когда мы выбираем между материальным миром и духовным миром. არამედ მაშინ, როდესაც არჩევანს ვაკეთებთ მატერიალურ სამყაროს და სულიერ სამყაროს შორის. Вот там начинается истинная свобода в духовном мире. ზუსტად სულიერ სამყაროში იწყება ნამდვილი თავისუფლება. И Прабхупада часто проводил аналогию материального мира с тюрьмой. პრაბჰუპადა ხშირად ახდენდა მატერიალური სამყაროს ციხესთან ანალოგიას. Когда мы выбираем золотую клетку, высокоразвитую форму жизни, например, человеческую, როდესაც ოქროს კლეტკას ვირჩევთ მაღალგანვითარებულ სიცოცხლის ფორმას, მაგალითად ადამიანურს, мы не выходим из тюрьмы этой материи. Хоть и золотая, она все равно клетка. ჩვენ არ გამოვდივართ ამ ციხიდან მატერიალურის ოქროსი კი, მაგრამ მაინც კლეტკაა. А вот для того, чтобы сделать нам этот шаг в духовный мир, в мир свободы, და იმისთვის, რომ ჩვენ ნაბიჯი გადავდგათ სულიერი სამყაროსკენ, თავისუფლების სამყაროსკენ, Господь дарует нам редчайшую привилегию. Он дарует нам человеческую форму жизни. უფალი გვჩუქნის უიშვიათეს პრივილეგიას ადამიანურ სიცოცხლის ფორმას. Любая животная форма жестко ограничена. ნებისმიერი ცხოველური ფორმა მკაცრად არის შეზღუდული. Сознание животного, оно полностью поглощено удовлетворением нужд тела. ცხოველის ცნობიერება სრულიად მოსულია სხეულის მოთხოვნილებების დაკმაყოფილებაში. Мы знаем эти 4 базовые потребности, их нам уже 1000 раз говорили. Это еда, сон, совокупление и защита. 4 საბაზისო მოთხოვნილებებია: საკვები, ძილი, გამრავლება და თავდაცვა. И у животного нет выбора. ცხოველს კი არ აქვს არჩევანი. Шаблон его следующего тела, он штампуется материальной природой автоматически. მისი შემდეგი სხეულის შაბლონი მატერიალური ბუნებით ავტომატურად შტამპირდება. Разумеется, с учетом закона кармы. რა თქმა უნდა, კარმის კანონის გათვალისწინებით. Живое существо отработало определенную часть своих кармических следствий, и тогда оно перемещается в иную, более высокую форму жизни. სიცოცხლე არსებმა გადაამუშავა გარკვეული შედეგები თავისი კარმისა და შემდეგ უკვე უფრო მაღალგანვითარებულ სიცოცხლის სახეობაში გადადის. И животное, оно же не может остановиться и спросить, кто я такой, почему страдаю, где моя Бхагавад-гита? ცხოველს ხომ არ შეუძლია გაჩერდეს და გკითხოს, ვინ ვარ, რატომ ვიდანჯები, სად არის ჩემი ბაგავად-გიტა? Но человеческий разум, он иной. მაგრამ ადამიანური გონება სხვაგვარია. И мой духовный учитель однажды очень метко наделил человека понятием избыточный разум. და ერთხელ ჩემო სულიერმა მოძღვარმა ადამიანს მაშინ გააზრებინა, რას ნიშნავს დიდი გონება რომ გქონდეს. Это разум, который дается нам с огромным избытком, и он далеко превосходит нужды 4 базовых потребностей тела. ეს არის გონება, რომელიც ძალიან დიდი მასშტაბით გვეძლევა და ისე ბევრად აღემატება გონებას, რომელიც მხოლოდ ამ მოთხოვნილებაზეა კონცენტრირებული. Ну, чтобы, например, заработать на кусок хлеба или построить крышу над головой или продолжить род, человеку не нужен тот вид интеллекта, который способен размышлять о вечности, о Боге или о законах причинно-следственных связей. იმისთვის, რომ ადამიანმა სახლი ააშენოს, თავი დაიცვას, საკვები მოიპოვოს და გამრავლდეს, ამისთვის არ სჭირდება ისეთი გონება მას, რომელსაც შეუძლია იფიქროს თვითრეალიზაციაზე, საკუთარი მარადულ ბუნებაზე და მიზანშედეგობრივ კავშირებზე. И человек получает эту привилегию вместе со своим телом. და ადამიანი ამ პრივილეგიას თავის სხეულთან ერთად იღებს. Вот. И вот эта потенция, собственно, она называется будхи. და ამ პოტენციას ეწოდება ბუთი. Это позволяет человеческой форме жизни подняться над животной платформой, осознать себя как душу
и раз и навсегда сменить вектор своей жизни. ეს ადამიანს აძლევს საშუალებას აიწიოს ცხოველისეულ შეხედულებებზე, გაიაზროს თავი როგორც სული და სამუდამოდ და ერთხელ და სამუდამოდ შეცვალოს თავისი векტორი ცხოვრებაში. Итак, Кришна вместе с человеческой формой жизни дает душе, ну, можно сказать, духовную субсидию. და კრიშნა ადამიანის სიცოცხლის ფორმასთან ერთად კრიშნა მას აძლევს სულიერ სუბსიდიას Будхи. ბუდჰის. Куда же человек направляет эту потенцию, эту силу? და სად მიმართავს ადამიანი ამ პოტენციას, ამ ძალას? И у человека, по его свободе выбора, по милости Кришны, есть 3 выхода. და Как в ადამიანს сказке. თავისუფალი ნებიდან გამომდინარე 3 გამოსავალი აქვს კრიშნას წყალობით. Вот. Первое – это бег по горизонтальному кругу. პირველი არის ირბინოს ჰორიზონტალურ წრეზე. Мы можем направить свой избыточный разум на изощренное технологическое обустройство своей жизни. ჩვენ შეიძლება ჩვენი გონება მივმართოთ ძალიან დიდ ტექნოლოგიურ განვითარებაზე და ჩვენ ცხოვრების მოწყობისკენ. Собственно, мы обустраиваем свои 4 потребности тела просто. ამით უბრალოდ ჩვენ ვინარჩუნებთ და ვიწყობთ ჩვენი 4 სხეულისელ მოთხოვნილებას. Вместо пещеры умный дом, გამოფაბულის ნაცვლად კარგი სახლი, ჭკვიანი სახლი. вместо простой пищи молекулярная кухня. უბრალო საკვების ნაცვლად მოლეკულური სამზარეულო. Но суть всегда остается прежней. Это животная платформа. მაგრამ არც იგივე რჩება, ეს არის ცხოველისეული პლატფორმა. В этом случае будхи не используются по своему прямому назначению. ამ შემთხვევაში ბუთი არ გამოიყენება მისი პირდაპირ დანიშნულებისთვის. Второй вариант – это нисходящая спираль деградации. მეორე ვარიანტი არის დეგრადირების სპირალი დაბლქვემოთ მომართული. Это демонический путь, путь Хираньякашипу. ეს დემონური გზა, ჰირანიაკაშიპუს გზა. Когда разум используется для утверждения собственных амбиций, собственного эго, и тогда неизбежно возникает насилие над миром. როდესაც გონება გამოიყენება საკუთარი თავის აღმატებულობის დასამტკიცებლად და ამ დროს რა თქმა უნდა ამას მივყავართ ძალადობაზე სამყაროზე. Это приводит к кармическим реакциям, которые спускают душу в низшие формы жизни. ამას მივყავართ კარმულ რეაქციამდე, რომელიც სულს ცხოვრების დაბალ სახეობებამდე ჩაყავს. Это в лучшем случае. В худшем случае ад. ეს კარგ შემთხვევაში, ცუდ შემთხვევაში ჯუჯუხეთა. И, наконец, третий вариант, третья дорога – это вверх. მესამე გზა კი არის ზემოწვა. На самосознание и на поиск Бога. реализациისკენ და ღმერთის ძიებისკენ. И будхи, как духовная субсидия, начинает использоваться по назначению только после прямого вмешательства Кришны в нашу судьбу. ბუთი სულიერი სუბსიდია თვით რეალიზაციისთვის გამოყენება მას ხდება, როდესაც კრიშნა უშუალოდ ერევა ჩვენს ბედში. А это встреча с гуру, либо шастрами, либо саду. ეს კი არის შეხვედრა ან გურუსთან, ან შასტრებთან, ან სათუსთან. Вот у меня это было через шастры. მე შასტრების მეშვეობით მომხდა ეს. Мне дали Бхагавад-гиту. ბაგავად-გიტა მომცეს. С этого я еще не знал, но с этого началась моя духовная жизнь. მე კიდევ არ ვიცოდი, მაგრამ აქედან დაიწყო ჩემი სულიერი ცხოვრება. А вот материальный будхи, когда он не используется по назначению, его можно сравнить с участком земли. მატერიალური ბუთი კი თუ ბუთი დანიშნულების მეყარად არ გამოიყენება, შეიძლება მიწის მონაკვეთს შევადაროთ. Человеку выдается этот участок земли, высокоразвитый разум. ადამიანს გამოეყოფა ეს მიწის მონაკვეთი, განვითარებული გონება, მაღალ განვითარებული. И материальный разум старательно засаживает ее сорняками своих желаний.
материальных желаний. და მატერიალური გონება დიდი ძალისხმევით თესავს ამ ნაკვეთში მატერიალური სურვილების სარებოდებს. А вот гуру саду и шастры другое дело. Это как семя и садовник. გურუსა თუ და შასტრების სხვა საქმე ეს არის როგორც თესლები და მებაღე. И встреча с ними это все равно, что вот эта субсидия, ее запустить в работу. და მათთან შეხვედრა იგივეა რომ ეს სუბსიდია მუშაობაში გაუშვა. Мы принимаем эту беспричинную милость Господа, и они приходят на наш участок, очищают его от сорняков и сажают там баки латабиджу, семя преданности. ჩვენ უფლის უმიზაზო წყალობას ვიღებთ, ისინი მოდიან ჩვენ ნაკვეთში, აყრიან ამ სარეველებს და ჩათესავენ ფაქტილატა ბიჯას, ფაქტის თესლს. Вот с этого момента будхи начинает работать по своему истинному высшему назначению. და ამ მომენტიდან ბუდჰი იწყებს მუშაობას თავისი ჭეშმარიტი უმაღლესი დანიშნულების მიხედვით. До этой встречи наш разум либо в холостую работает, либо обслуживает собственно ум. და ამ შეხვედრამდე ჩვენი გონება ან საერთოდ არ მუშაობს ისე, ან კიდევ თავის ჭკუას ემსახურება. И только гуру дает нам высшее знание. Здесь говорится свена теджаса. და მხოლოდ გურუ გვაძლევს ჩვენ უმაღლეს ცოდნას. И тогда вот наш инструмент этот оживает, и мы получаем реальный шанс, навсегда изменить свой чертеж тонкого тела. და ჩვენი ინსტრუმენტი შემდეგ ცოცხლდება და ჩვენ ვიღებთ საშუალებას სამუდამოდ შევცვალოთ ჩვენი ნაყოფი სხეულის მონახაზი. Это значит, что мы перепишем свое будущее, кардинально перепишем. ჩვენ კარდინალურად გადავწერთ ჩვენს მომავალს. И Шрила Прабхупада так и пишет в комментарии, что этот теджас, могучий разум, обретается через знание, полученное от истинного духовного учителя Ачарьи. პრაბჰუპადა წერს კომენტარებში ზუსტად რომ ეს ტეჯასი ძლიერად მოსილი გონება აჩარიასგან მიღებული მაღალი ცოდნის სულიერი მოზღუდისგან მიღებული მაღალი ცოდნის მოიპოვება. Когда мы читаем подобные вещи, возникает такой драматический вопрос. А каждому ли Кришна даст этот шанс? და როდესაც ასეთ რამებს ვკითხულობთ, ესეთი დრამატული შეკითხვა გვიჩნდება, ყველას მისცემს კრიშნა რომ ასეთ ჩანს. У каждого ли появится возможность кардинально изменить свою судьбу к лучшему? ყველას გაუჩნდება შესაძლებლობა რომ კარდინალურად შეცვალოს თავის ბედი უკეთესობისკენ. Каждому ли он пошлет гуру, шастры или саду? ყველას გაუგზავნის გურუს, სათუს ან შასტრას. Вот в Бхагавад-гите 9.25, который здесь цитирует Прабхупада, Кришна ясно показывает, что мир устроен так. Бхагавад-гитაში 9.25, რომელსაც აქ შრილა პრაბჰუპადა ციტირებს, კრიშნა ნათლად გუჩვენებს, რომ სამყარო ისეა მოწყობილი. Мир устроен так, что каждый идет туда, куда он сам захочет. რომ თითოეული მიდის იქ, სადაც თვითონ მოისურვებს. Но из Бхагавад-гиты 7.3 мы знаем, что процент тех, кто по-настоящему устремляется к Богу, он ничтожно мал. Бхагавад-гитадан 7.3 ვიცით რომ პროცენტი რომლებიც ნამდვილად ღმერთისგან მიდიან ძალიან მცირეა. Означает ли это, что Кришна скуп на милость? და ეს ნიშნავს რომ კრიშნა ასე ვთქვათ თავის წყალობიება ენანib. Зажал милость. ჩაიგროუჭამ წყალობას. Нет. Дело в том, что Кришна, он настоящий джентльмен. არა, საქმე იმაშია რომ კრიშნა ნამდვილი ჯენტლმენია. И он никогда не выступает в роли насильника. და ის არასდროს თამაშობს მოძალადის როლს. Он уважает нашу свободу выбора настолько глубоко, что не станет ни себя, ни своих преданных, ни своих ачарьев тому, кто твердо решил остаться во тьме материальных иллюзий. იმდენად აფასებს ჩვენს თავისუფლებას, რომ არც თვითონ არც მისი აჩარიები, არც სულიერი მოძღვრები არ აიძულებენ არავის, რომ სხვანაირად მოიქცენ, ვინც აირჩია, რომ მატერიალურ სამყაროს სიბნელეში დარჩნენ. Если вы откроете нектар наставлений Шрилы Рупы Госвами, თუ შრილა რუპა გოსვამის სწავლების ნექტარს გახსნით, там в самом конце комментария вы увидите, приводится в пример
Прохлада Махарадж. სულ ბოლო კომენტარებში დაინახავთ, რომ მოყვანილია პრაჰლადა მაჰარაჯას მაგალითი. Там Прабхупада приводит стих из Шримад Бхагаватам, как раз из нашей песни, он появится у нас позже, в 5 главе. Там Прохлада Махарадж говорит: პრაჰლადა მაჰარაჯას შრიმად ბჰაგავატამ სრილა პრაბჰუპადას შრიმად ბჰაგავატამიდან მოხავს ლექსი ზუსტად ჩვენი სიმღერიდან მეხუთე თავში გამოჩნდება ეს ლექსი და იქ პრაჰლადა მაჰარაჯა ამბობს. те, кто намерен и дальше жить в материальном мире ради чувственных наслаждений, ვინც აპირებს რომ კიდევ იცხოვროს მატერიალურ სამყაროში გრძნობათა სიამოვნებებისთვის, никогда не обретут сознание Кришны. ვერასდროს მოიპოვებენ კრიშნას ცნობიერებას. Им не помогут ни собственные усилия, მათ ვერ დაეხმარებათ ვერც საკუთარი ძალისხმევა, ни наставления других людей, ვერც სხვა ადამიანის დარიგებები. ни даже страшно подумать коллективное обсуждение садхусанга. და ვაშინია კიდეც რომ გავიფიქროთ, რომ კოლექტიური განხილვა სათუსანგაც კი ვერ დაეხმარება. Дальше он указывает причину. შემდეგ მიზეზზე მიუთითებს. Необузданные чувства тащат этих людей в темнейшие районы невежества. რომ მოუთოკავი გრძნობები მიათრევს ამ ადამიანებს უმეცრების უბნელეს რაიონებში. И дальше Прохлада Махарадж приводит такую потрясающую аналогию. შემდეგ პრაჰლადა მაჰარაჯს მოხავს საოცარი ანალოგია. И в безумии своем они занимаются тем, что жуют уже пережеванное. თავიანთი სიგიჟით იმას აკეთებენ, რომ უკვე გადაღეჭილს ღეჭავენ. Надеюсь, никто не хочет жевать пережеванное. იმედი მაქვს არავის სურს გადაღეჭილი ღეჭვა. Фу. Появление ачарья в нашей жизни – это такой беспричинный прорыв милости. აჩარების გამოჩენა ჩვენს ცხოვრებაში ეს არის უმიზეზო წყალობის ნაკადი. Но воспользоваться им смогут только те счастливчики, кто готов добровольно положить вот этот свой избыточный разум к ногам Кришны. მაგრამ მისი გამოყენებას შეიძლება მხოლოდ ის ერთეულები, რომლებიც მზად არიან, რომ ნებაყოფლობით თავისი გონება კრიშნას მიუზღუნან. Надеюсь, мы с вами эти самые счастливчики есть. და იმედი მაქვს ჩვენ ვართ ეს იღბლიანები თქვენთან ერთად. Итак, как это все работает в масштабах Вселенной? ამგვარად როგორ მუშაობს ეს ყველაფერი სამყაროს მასშტაბით? Душа лишь генерирует желание и создает ментальный чертеж. სული ახდენს სურვილების გენერირებას და მენტალურ მონახას ქმნის. Но сама душа построить тело не способна. თუმცა თავად სულს არ შეუძლია სხეულის აგება. Вот архитектором и инженером, строителем выступает Параматма, сфердуша. არქიტექტორი, ინჟინერი და მშენებარე ხდება პარამატმაზე სული. И в связи с этим у нас должен возникнуть шок. ამასთან დაკავშირებით შოკი უნდა გაგვიჩნდეს. Как Господь умудряется выполнять прямо противоположные желания вот в этих миллиардах видах жизней? როგორ ასრულებს უფალი სრულიად საპირისპირო სურვილებს ამ მილიარდ სიცოცხლის სახეობებში? Желания часто же противоположные. სურვილები ხშირად ურთიერთსაპირისპიროა. И в 8-й мантре Шри Шапанишат прямо говорится. და შრი შოპანიშადის მერვე მანტრაში პირდაპირ ანათქვა. Там описывается Господь. იქ აღწერილია უფალი. И вот что там написано. და იქ აწერია იქ. Он самодостаточный философ с незапамятных времен, исполняющий желания каждого. ის თვითკმარი ფილოსოფოსი უხსოვარი დროიდან ასრულებს თითოეულის სურვილს. Задумайтесь на секундочку. ახლა წამიერად დაფიქრდით. Абсолютная личность Бога, владыка бесчисленных вселенных, ღვთების აბსოლუტური პიროვნება, რომელიც ბატონია უსასრულო რაოდენობის სამყაროებისა. круглосуточно, каждый момент ყოველდღიურად, ყოველ მომენტში, с незапамятных времен, то есть всегда, უხსოვარი დროიდან, ანუ ყოველთვის, занимается тем, что обслуживает желания всех живых существ. იმით არის დაკავებული, რომ ყველა ცოცხალი არსების სურვილებს ასრულებს. От Брамы до крошечного муравья.
ბრაჰმიდან დაწყებული, პატარა ჭიანჭველით დამთავრებული. Не, ну хорошо же Бога иметь своим слугой, да? ხომ კარგია ღმერთი ყავდეს მსახურად, Который тебя будет обслуживать и выполнять все твои желания. რომელიც მოგემსახურება და ყველა შენ სურვილს შეასრულებს. Как можно исполнить триллионы триллионов желаний, которые сталкиваются одновременно? როგორ უნდა შეასრულო ტრილიონობით სურვილები, რომლებიც ერთმანეთს ეწინააღმდეგება? Волк хочет съесть оленя, олень хочет жить. მგელს სურს ირმის შეჭმა, ირემს სურს სიცოცხლე. В суде, например, ответчик и истец, они желают прямо противоположного. სასამართლოში სრულიად საპირისპირო სურს, ვინც პასუხობს და ვინც აბრალებს იმათ. Но судья выносит беспристрастное решение на основе закона. თუმცა მოსამართლეს მიუკერძოებელი დანიშნულება გამოაქვს კანონის თანახმად. Точно так же и Параматма, находясь в сердце каждого, как идеальный, безупречный координатор, увязывает весь этот гигантский узел противоречий. და პარამატმაც, რომელიც სრულიად მიუკერძოებელი კოორდინატორია, ამ წინააღმდეგობებს ასე აგვარებს. И делает она это через сложнейшие законы кармы. Слышали, наверное, выражение хитросплетение кармы. და ამას აკეთებს ურთულესი კარმის კანონებით, კარმის გადახლართულობებით. Вот и Параматма обеспечивает каждому именно ту судьбу, которая живое существо заслужило или пожелало. და პარამატმა აძლევს უცხოელ არსებას ზუსტად იმ ბედს, რაც მან მოისურვა, ან დაიმსახურა. Вот и в этом проявляется два вектора милости Кришны. და ამაში ვლინდება კრიშნას წყალობის ორი ვექტორი. Если душа кричит: «Я хочу забыть тебя! თუ სული ყვირის, მე მინდა შენი დავიწყება. Я хочу сама быть здесь господином!» მე მინდა თავად ვიყო აქ უფალი, ბატონი. то Кришна милостиво дает апоханам, забвение. მაშინ კრიშნა მოწყალეთ აძლევს მას აპოჰანამს, დავიწყებას. Он скрывает себя за завесой майи, чтобы не мешать живому существу играть вот эту в иллюзорную независимость. ის საკუთარ თავს ფარავს მაის ფარდის უკან, რომ საშუალება ახალი არ შეუშალოს ცოცხალ არსებას, რომ ითამაშოს თავისი ილუზორული დამოუკიდებლობა. Кришна говорит об этом в Бхагавад-гите 15.15. კრიშნა ამაზე საუბრობს ბაგავად-გიტაში 15.15. Матас притир янам апоханам ча. მატა სპრიტი გიანამ აპოჰანამ ჩა. Спасибо. От меня исходит память, знание и забвение. ჩემგან გამომდინარეობს ხსოვნა, მეხსიერება და დავიწყება. Ну, хочешь быть здесь Богом, пожалуйста, я спрячусь. Играй свою роль. თუ გინდა ღმერთი იყო, კი ბატონო, მე დავიმალები, ითამაშე შენი როლი. Ты получишь забвение. შენ მიიღებ დავიწყებას. Но если человек использует свой избыточный разум для поиска истины, მაგრამ თუ ადამიანი თავის დიდგონებას იყენებს ჭეშმარიტების საძიებად, Господь уже с той же готовностью включает совершенно иной вектор. უფალი იგივენაირი მზაობით სრულიად სხვა ვექტორს გრთავს. Смритир и гьянам. სმრიტირ და გიანამ. Память и забвение. სონა Он тут же устраивает встречу с гуру. მაშინვე აწყობს გურუსთან შეხვედრას. Вот, дает нам возможность понять святые писания. საშუალებას გვაძლევს გავიგოთ წმინდა წერილები. И тогда для нас открывается дверь в духовный мир. და მაშინ ჩვენ გვეხსნება კარები სულიერი სამყაროსკენ. Вот как только живое существо устает вот в этом материальном мире, вот в бесконечной этой череде смены тел, როგორც კი ცოცხალი არსება იღლება ამ მუდმივ ცვლილების სხეულების რიგის и предается Кришне, და ინდობა კრიშნას, подумать страшно. Мы ставим себя в зависимость от Кришны. გაფიქრებაც კი რთულია, ჩვენ ესე იგი კრიშნაზე დამოკიდებული უნდა გავხდეთ. Наше ложное эго с трудом это переживает. ჩვენი სრულ როგორ თულად გადაიტანს ამას. Но если есть хотя бы искра искренности в нашем поступке, მაგრამ ჩვენ ქმედებაში ნაპერწკალი რიბურსფელობა მაინც თუა. Кришна с радостью прекращает свою работу
по поддержанию наших иллюзий. კრიშნას ეხარული წვეთს თავის მუშაობას ჩვენ ილუზიის შენარჩუნებაში. Тогда Кришна берет этот наш чертеж, кладет его на стол и лично гарантирует возвращение к нему домой. მაშინ ის იღებს ჩვენს მონახას მაგიდაზე დებს და პირადად გვაძლევს გარანტიას უკან დაბრუნების. Надо сказать, что вот это, что наша человеческая жизнь с этим избыточным разумом, это временная, скоротечная и невероятно редкая привилегия. უნდა ითქვას, რომ ადამიანური ჩვენი სხეული ასეთი გონებით ძალიან იშვიათი პრივილეგიაა. И для нас открывается окно возможностей именно в человеческой форме жизни. და ზუსტად ადამიანის სხეულში ჩვენ გვეძლება შესაძლებლობების ფანჯარი. Если мы сделаем материалистический выбор, мы опять уйдем в иные формы жизни, и нам придется с трудом и долго пробиваться наверх опять. თუ მატერიალისტურ არჩევანს გავაკეთებთ, მოგვიწევს კიდევ სხვა ფორმებში გადასვლა და შემდეგ ძალიან გაგვიჭირდება ისევ ზემოთ ასვლა. Но если мы сделаем окончательный выбор მაგრამ თუ საბოლოო არჩევანს ვაკეთებთ в сторону Бога, ღმერთისკენ, тогда наше окно возможностей не закроется и в следующей жизни. მაშინ ჩვენი შესაძლებლობების ფანჯარა შემდეგ ცხოვრებაშიც არ დაიკეტება. Кришна же во 2 главе 40 стихе говорит об этом, კრიშნა მე-40 ლექსში თავის ამის შესახებ საუბრობს, что ни одно наше усилие не пропадет даром. რომ ჩვენი არც ერთი ძალის მოტყულა და ჩაივლის. А значит, мы по собственному выбору сможем продолжить свой путь из жизни в жизнь вплоть до конечного результата. ანუ ჩვენ შეიძლება ჩვენი გზა გავაგრძელოთ ცხოვრებიდან ცხოვრებამდე, საბოლოო შედეგამდე. Вот у Арджуны тоже такой вопрос возник. არჯუნასაც გაუჩნდა ასეთი შეკითხვა. И в 6 главе, 43 стихе, Кришна прямо говорит Арджуне о йоге, не дошедшем до конца. და ბჰაგავად-გიტაში პირდაპირ ეუბნება იოგას შესახებ არჯუნას ბოვისა, რომ ბოლოშიც არ გასულა. Вот я не достиг за эту жизнь конечной цели, не ушел в духовный мир. მე ვერ მივაღწიე ამ მიზანს, საბოლოო ჯამში ვერ წავედი სულიერ სამყაროში. Не смог развить отношения с Кришной до такой степени, чтобы мне открылась уже прямая дорога к нему. ვერ შემძლე გამევითარებინა ურთიერთობები კრიშნასთან ისეთი დონით, რომ პირდაპირ გზა გამხსნოდა მისკენ. Не смог избавиться от материального осквернения. ვერ შემძლე გავთავისუფლებულიყავი მატერიალური სიბინძურისგან. И Кришна говорит, тогда у потома Куру в нем просыпается божественное сознание, которое он развил в предыдущих жизнях. და კრიშნა ამბობს, კურუს თამამავლო მაშინ მას ღვთაებრივი ცნობიერება გაეღვიძება, რომელიც მან წინა ცხოვრებებში განივითარა. Это в следующем теле. შემდეგ სხეულში. И он снова начинает заниматься йогой, стремясь достичь совершенства. და ის კიდევ იწყებს იოგათი დაკავებას, რადგან სურს რომ სრულყოფილებას მიაღწიოს. То есть Кришна будет нам помогать в форме параматмы. ანუ კრიშნა დაგვეხმარება პარამატმას სახით. Он напомнит нам о наших прошлых заслугах перед ним, о наших прошлых реализациях. ის გაგვახსენებს ჩვენს დამსახურებებს, წინა დამსახურებებს და რეალიზაციებს. И тогда, быстро пройдя этот путь от нынешнего материального положения до своих реализаций, которые мы уже имеем, და შემდეგ სწრაფად გაივლის ამ გზას თავის მატერიალური მდგომარეობიდან იმ რეალიზაციამდე, რომელიც უკვე გვაქვს. мы снова начнем духовно развиваться. კიდევ დავიწყებთ სულიერ განვითარებას. Поэтому Кришна по своей милости лично берет ответственность за наше будущее. ამიტომაც კრიშნა თავისი წყალობით პირადად იღებს პასუხისმგებლობას ჩვენს მომავალზე. А это не значит, что мы будем сидеть на диване и ничего не делать. და ის არ ნიშნავს, რომ ჩვენ დივანზე ვიჯდებით და არაფერს გავაკეთებთ. Наша задача никогда не сходить с этого пути, приводя себя в контакт с Кришной. ჩვენი ვალია რომ არასდროს გადავუხვიოთ ამ გზას და კრიშნასთან მოვიყვანოთ კონტაქტში ჩვენი თავი. И делаем это мы через ежедневную садану, через преданное служение и через повторение святых имен. ამას ვაკეთებთ ყოველდღიური სათანით, ჩვენი მსახურებით და წმინდა სახელების გამეორებით.
И что интересно, этот стих полностью снимает с нас возможность винить в Бога за сложную судьбу нашу, за тяжелую карму, вот, или за влияние каких-то гун на нас. ეს ლექსი სრულიად ხსნის უფალს დანაშაულს, ჩვენ ვერ დავადანაშაულებთ უკვე უფალს ჩვენ ცუდ ბედზე და ასე შემდეგ. Вот, а разбор этого стиха показывает, что мы сами выбираем свои тела и сами же их покидаем. ამ ლექსის გარჩევა გვიჩვენებს, რომ ჩვენ ჩვენით ვირჩევთ ჩვენს ხელებს და ჩვენით ვტოვებთ მას. Наша свобода выбора, она священна. Кришна ее уважает. ჩვენ თავისუფალი ნება არის წმინდა და კრიშნა პატივისცემს მას. И он в конце Бхагавад-гиты, 18 главе, 63 стих, он говорит Арджуне, что я дал тебе самое сокровенное знание, теперь все обдумай и сам принимай решение. და ბაგავად-გიტას მე-18 თავში 63 ლექსში ბოლოს ბაგავად-გიტას ბოლოს კრიშნა ეუბნება, მე მოგეცი საკრალური ცოდნა, ახლა შენ შენ თვითონ დაფიქრდი და მიიღე შენით გადაწყვეტილება. Пожелай, поступай, как пожелаешь, он говорит. ის ეუბნება, მოიქეცი ისე როგორც გსურს. Значит, и ответственность на нас ისე იგი პასუხისმგებლობაც ჩვენზე. за то, каким будет проект нашего тела в момент смерти. იმაზე თუ როგორი იქნება ჩვენი სხეულის პროექტი სიკვდილის მომენტში. Давайте же не будем использовать этот мощный инструмент, трансцендентный разум, მოდით ნუ გამოვიყენებთ ამ ძლიერ ინსტრუმენტს ტრანსცენდენტულ გონებას. Свена Теджаса здесь говорится, რას აქ ტეჯასაც ეძახიან, который передал нам Шрила Прабхупада, რომელიც გადმოგცა ჩვენ შილა პრაბჰუპადამ. на то, чтобы по фэншую переставить мебель в нашей клетке. რომ ფენშუის მიხედვით ჩვენს კლეტკაში შეუცვალოთ თეთრეული. Давайте направим его на развитие чистой бхакти, მოდი მიმართოთ ის წმინდა ფაქტის გასავითარებლად, чтобы наш финальный чертеж რომ ჩვენი საბოლოო მონახაზი навсегда вернул нас в нашу истинную обитель. საბოლოოდ დაგვაბრუნოს ჩვენს ჭეშმარიტ სამყოფელში. Спасибо большое, Хари Кришна. დიდი მადლობა, ჰარე კრიშნა. Я почти исчерпал свое время. Может быть, есть какие-то вопросы? Τώρα თითქოს ამოწურე იქნებ გაქვთ რაიმე შეკითხვები და მათებები. Харе Кришна, спасибо большое. В факте, у меня есть вопрос, если можно. Пожалуйста. Спасибо большое за лекцию. Вот вы упомянули слава Кришне, что наши усилия они даром не пропадают. Но с другой стороны, мы также знаем, что у нас есть свобода выбора, и всегда можем деградироваться обратно. Да? Например, если не захотим продолжать путь. И как понять в этом случае вот эти слова Кришны? То есть это значит, что если мы хотим развиваться, они не пропадут просто в этой жизни, и в следующей мы можем продолжить, да? Но это не значит, наверное, то, что мы не можем, например, уже, если захотим, вернуться обратно и деградировать. Потому что, например, если будем деградировать, там, это значит, что пропадут вот эти усилия. Вот это какое-то противоречие возникает. Но если не пропадают, значит, у меня нет свободы воли, чтобы деградироваться. Может объяснить? Нет, немножко не так. Свобода воли остается. То есть наше сукритие, оно же никуда не девается. Какое бы оно там ни было, осознанное или неосознанное сукритие. Но мы его накопили, и оно лежит у нас на счету. Оно никуда не девается. А вот когда его использовать, Параматма нам каждый раз будет напоминать: посмотри, у тебя это есть. Это проявляется какой-то в неосознанной тяге. Вот я искал себя долго, я чем только не занимался. Я и занимался там различными мистическими практиками, и пытался там через стену смотреть. Вот и за угол заглядывать, чтобы понять, что там происходит. Вот. Но потом мне это стало неинтересно. Параматма сказал, что ты ерундой занимаешься. У тебя высшее предназначение есть. Ты должен прийти к Богу. Ты должен попасть домой. Что ты ерундой занимаешься?
И вот однажды, ну, я и в церковь ходил, там я и в религиозных разных общинах работал, участвовал, обучался. Но что-то все казалось мне не так. Что-то вот как бы у меня отторжение какое-то было. Вот. Но однажды, занимаясь с группой в мультилевел маркетинг в одной из фирм, я тогда был, вот, мы проводили занятия, и на полке я увидел Бхагавадгиту. А я люблю вообще страсть, как люблю исторические книжки почитать. А тут смотрю, такая красивая обложка, ну какой-то лучник там стрелу вытягивает из-за спины, целится из лука. Вот. И колесница, ну видно, что поле битвы. Я спрашиваю, товарищ, а что это за книжка? А он говорит, как хитро прищурясь, да это тебе не интересно будет. Я говорю, ну дай посмотреть. Ну на, возьми. А он знал уже эти вещи, все, он ходил достаточно долго на лекциях, вот, был уже, и он мне дал посмотреть, я ничего не понял, конечно, мне это стало неинтересно, я поставил книжку на полку и забыл об этом. А потом он меня пригласил на лекции, потому что я уже сам почему-то начал задавать интересные вопросы, вот, и я попал на лекцию, и все, и прикипел. Вот так это происходит. У нас какое-то неосознанное желание, неосознанный поиск, и Кришна постоянно нас будет подталкивать. И однажды натолкнет. Или в той или иной конфессии мы начнем получать уже реализации. Вот у меня получилось так. У кого-то, может, кто-то станет святым, не знаю, христианским какой-нибудь святым станет. Или, может, в мусульманстве найдет свое место. Это совершенно не важно уже. Вот. Главное, что наши реализации, они будут реализованы по нашему же выбору. Параматма подталкивает, а мы принимаем решение. Мы можем реализовать, а можем не реализовать. И тогда еще на жизнь булькнем в материальный мир. То есть Вот можно так это сказать, работает. что, то есть можно сказать, что не теряется в том смысле, что, ну, если, например, я предан и потом ушел с преданного служения и начал свои дела там другие, и, конечно, он каждую жизнь будет всегда напоминать, да, вот это, что Да, ты был да, предан, да, и в да. этом смысле не теряется, да? Да, не теряется. Мгм. Никогда. Мгм. Иначе бы он это Понятно. не сказал в 2:40. Мгм. Спасибо большое. Хари Кришна. Еще вопросы есть какой-нибудь? Да, Ага, вот у кто-то. Константина. Мгм. Харе Кришна. Хари Кришна, Константин. Рад тебя видеть. Благодарю за лекцию. Ам, в- Вопрос в следующем. Если у нас есть свобода выбора, и любовь может быть только по свободе, а не по принуждению, Да. то какая же у нас тут есть свобода, если мы скованы законами кармы? Ну, закон кармы не отменяет того, что мы можем кого-то полюбить. Если закон кармы действует, то по закону кармы нам придет какой-то человек. Вот. И мы сможем его полюбить. В этом нет никаких противоречий. Вот как бы милость, она вот приходит не по закону кармы. А милость – это встреча либо с гуру, либо с шастрами, либо с саду. Кстати, саду он редчайший случай, реже всего. Первые два варианта намного более вероятностны. Вот, потому что саду в этом мире маловато уже осталось. А, Поэтому, когда Кришна проливает на нас эту милость, дает нам эту встречу, из-за того, что мы накопили в прошлых жизнях какой-то сукрити, вот тут свобода выбора, она и будет проявляться. Мы сможем пойти за этим человеком, и даже полюбить его сможем, а можем и не пойти. Я так понял вас вопрос? Ну, вопрос очень такой обширный. Получается, что законы кармы в любом случае пихают живое существо так или иначе слегка в нужную сторону.
Ну да, можно и так сказать. Мы же отрабатываем карму, мы поднимаемся из формы в форму и получаем в конце концов человеческую форму жизни, которая обладает будхи, вот этим избыточным разумом. И здесь тоже законы кармы будут работать, но тут уже будут как бы они работать, но не то, чтобы это законы кармы в чистом виде, потому что параматма, она как бы дает нам милость, которая выше законов кармы. Это же духовная уже составляющая. Вот, мы сейчас как раз об этом и говорили, что параматма, она проливает на нас милость, а это уже духовная составляющая, она уже не выше закона, не подчиняется законам кармы. Какие-то противоречия? Как, как, как бы что, если человек, допустим, хочет много есть, вот, бесконечно, но он не хочет ходить в туалет, то он этого не сможет сделать, потому что законы кармы ему это не дадут. И в конечном итоге его выпихнут из всех вот, ну, как бы там, власти, он хочет еще чего-то там, бесконечного секса или так далее. Они его ну, в любом случае выпихнут на тот уровень, когда он уже, ну, захочет что-то более высшего. И то есть получается как бы свобода выбора, но тебя как бы все равно в В ту этом сторону. смысле. Ну да, тогда можно сказать, что Кришна устроил этот мир таким образом, что и, как бы и законы кармы нам помогают. Это хотите сказать, да? Да, но все равно и свобода выбора тоже существует. Закон кармы, это да, он работает. Мы пожинаем поступки своих прошлых, пожинаем плоды своих прошлых поступков. Но и свобода выбора позволяет нам повернуться в сторону второй птицы, которая сидит на ветке рядом с нами, и послушать, что она нам скажет. Но это происходит внутри у нас, как бы в виде неосознанной тяги. Вот. Да, получается так, да. То есть вы хотите сказать, что Кришна молодец, что он устроил этот мир лучше, чем мы думаем. Так может быть, настоящая свобода — это заниматься тем, что хочешь, и не получать кармические реакции? Может, это и есть Мы это и настоящая делаем. свобода? Мы же занимаемся акармой и не получаем кармических реакций, потому что деятельность, которая одухотворена, она не подлежит кармическим законам. Там другие законы работают, законы милости. Да, можно и так сказать, конечно. Но все же думают, что вот если я хочу быть здесь условно Богом, да, я не хочу получать кармических реакций в любом случае. Вот это настоящая свобода. Нет, это иллюзорная свобода. Если я хочу здесь быть Богом и не получать реакции, то у меня ничего не получится. Хочу я или не хочу, законы кармы, они беспристрастны. Я ж хочу быть Богом и вершить то, что хочу. Вот. И ничего за это не иметь. Чтобы у меня все было, и чтобы мне ничего за это не было, как говорится в поговорке. Нет, так не получится. Потому что законы кармы, они беспристрастны. Если что-то делаешь, обязательно будет последствия. И только в акарме последствий не бывает. Когда я делаю это для Кришны. Тогда да, другое дело. Следовательно, если есть законы, значит, нет уже и свободы, ну, чистой. Нет, свобода есть между выбором. Нет, мы можем и внутри тюрьмы камеры менять, спору нет. Вот, это тоже проявляется в этом свобода. Но лучше все-таки задаться вопросом, как поменять эту тюрьму на свободу вообще, в принципе, на духовный мир. Все-таки свобода есть. Хари Кришна.
То есть можно сказать, что дали уже какие-то варианты, и у нас есть свобода выбирать между этими вариантами, да, но то варианты, которые уже дали, вот эти варианты, там не можем изменить, да? Да. Если мы делаем какой-то выбор, да, то мы и последствия выбираем всегда. Они как бы прицепом идут. Никуда не денешься. Ну вот, а где же ну, свобода-то? Где она? Вот свобода раньше последствий, но последствия будут. Не обхитрите. Хари Кришна. Шиви Прабhu, Хари Кришна. Рад вас видеть. Мы Звука нет. не слышим вас, Шивитров. Не слышно. Нет звука. Сейчас звук определим. Харе Кришна, примите мои поклоны, пока Шиби Прабху подсоединит свой звук. Можно я одно дополнение добавлю? Харе Кришна, Да, извините меня. конечно. У нас есть свобода выбора между вот этими вариантами, которыми вы только что сказали. Вариант, как дорога. Вот мы стоим на Сейчас слышно меня? перекрестке. Да. Сейчас слышно. Свобода воли проявляется у нас так. На самом деле мы совершенно не свободны, потому что нас связывает карма и так далее и тому подобное. Но свобода воли проявляется только в двух вариантах. И мы или с Богом будем, или будем без Бога. О, Если мы с да, Богом да. будем, это правильный выбор. Мы того, чего ждем, хотим от жизни, стать счастливыми, мы получим это. А если мы будем отдельно от Бога выбираем путь, тогда мы попадаем под влияние материальной природы. Ну, она тоже дает защиту, она тоже хорошая, она все, но мы будем страдать. Такова природа материального мира. Поэтому, если мы выбираем к Богу, только у нас один единственный вариант есть. Два, то есть, варианта. Или мы выбираем Бога, или выбираем Майю. И потом все вытекающие последствия от нашего выбора происходят. Мы становимся послушными, мы благочестивыми, так, а потом уходим к Богу и ощущаем полное блаженство и вечность и знание. Или мы выбираем материальное, и мы становимся подвержены материальным страданиям, невежеству, ну и так далее. Что хотел сказать? Ну, значит, Господь специально тогда создал материальный мир таким образом, чтобы мы страдали, и в конце концов все равно Бога выбрали. Да? Нет свободы выбора, точно. Хорошее устройство этого мира. Хорошую религию придумали индусы. Кришна. Ну что, наверное, закончим. Нет больше вопросов. Спасибо всем. Хари Кришна. Вот. Атари Прабhu, пожалуйста. Да, Харе Кришна, я хочу дополнить вот, это мое, как бы, мое мнение. Вот, ну, мы задели тему выбора. Правильно, Шиби Прабху сказал, только два выбора существует. Или туда, или никуда. И это, как вы сказали в вашей лекции, прописано все наперед, как книга. Начинается, в мусульманстве есть сказано, жизнь человека – это как написанная книга, которая начинается и заканчивается в данный момент, когда он рождается. Так и тут вы в лекции сказали, что каждое желание каждого существа индивидуально исполняет Кришну. Поэтому наше каждое поворот на вот этой дороге, когда мы идем прямо, у нас все время есть выбор. Мы можем, вот идем прямо, да, на перекресток, мы можем пойти направо, налево, на 45 градусов. И вот это все прописано. Оно все прописано с начала до конца каждого путя, каждого нашего выбора.
Но мы дойдем до этого финиша, и у нас ничего не получится. Мы обратно возвращаемся. Пока мы сами не дойдем до того, то мы должны пойти в духовную сторону, а не в то, которое удовлетворяет только наши человеческие или животные, как бы так сказать, удовольствия. Это все прописано наперед. Каждый наш поступок. Кришна все знает, он видит же, как вот 4 юги существуют. Тут же все по времени прописано. Так и жизнь человека с самого начала до самого конца. Это все прописано. Харе Кришна. И у нас нет, правильно, другого выбора, чтобы не остаться вместе с Кришной. Харе Кришна. Харе Кришна, спасибо, Тари Прабhu. Ну все, заканчиваем, да? Жалко расставаться, честно говоря. Харе Кришна, Шримад Бхагаватам ки джай, Шилрупада ки джай, Нитай Гаура Примананда. Хари Бол. Вишну Шакти Прабху ки джай. Да, слава Шили Прабхупаде, моему духовному учителю. Харе Кришна. Харе Кришна. Спасибо большое.